Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái ókkol, onora bídiyor mazé só, Rohingya iín Mog bagit góille dé. Te háir military torfóttu kuñir mare fán Mog bagire mare dé, iínor babote kessú hóbor. Mogottu zillot óiyore Malaysiattu wafes Arkanor mazé zagói foredde, yar baade Malaysiar mazé ziín niki Mog koume ham goredde asé, ítarare beizzot goríyore ítarar dheli ham goredde dam homai felonor zoriya iínor. Yar baade aró oinno oinno hokkán hóbor asé, faile bídiyoré guñça fúniba. Aziya tarík óilde 11 tarík September 2025, aziya din óilde bicibbar. Tobe iín óil foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, yián óilde endilla añárar Arkanor, buijjó niya, ziyán niki endilla Cotto thon asé dé asé, Cottor mazé endilla yiántu military councilor torfóttu goto haliya September macór 10 taríkor din, buijjó né, endilla raitor 11 baze 5 minit óiye dé tunor mazé 500 hañsé hañsé bodda bodda ziín niki hawai feling asé dé asé, military jet feling uá, iín loiyóre 500 hañsé hañsé bodda bodda bum ókkol félaiye hoódde zana giyé. Te ziín niki 500 hañsé hañsé bodda bum ókkol maijjé hoódde asé, iín óilde duibar goríyore maijjé, ekbar maijjé dé 10 baze 59 minitor mazé raitor, ar dage maijjé dé raitor 11 baze 5 minitor mazé, ziín maronor zoriya endilla beca beci endilla toba borbad ókkol óiye hoódde zana giyé. Sirif endilla no, ehón Cotto thon ziyán asé dé asé, yíanor mazé endilla beca beci zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkolor adda ókkolore tuai tuai beca beci military councilor torfóttu hámla ókkol gorér, ziyánor zoriya beca beci Mog bagi ókkol toba borbad ódde hoór. Yar baade bólke Mog koumor dó fara sári, zaga sári, zaga baza mazé endilla fol kuñiror dhíla ói giyé goi, gór sára, bari sára, hána sára, kessú sára endilla, zendilla niki yar age Rohingya koumore mari bile bile rasta rasta mura mura zole zole gorí félaiye dé. Te ehón tarar ziín niki baf ókkol asé dé asé Borma, Bormaye mari tarare toba gorí dé dahá zar, ya tarar moza tara nize buzér. Háire Allattú dua goríba, iínore Allaye aró notija ziín niki Rohingya koumor uore óilde asé, iín sai sai accíl, ya tarar uore din tara ken ehsas mehsus gorók. Yar baade ar dikkátu Mog bagi ókkolor zulum din bodin, din bodin Mongu Busidongor Rohingyar uore bari zar óiye dé yíanolla bóliyore. For example hísafe yiántu aziyattu hoyek mac age ódduar ya, buijjó né? Añárar Busidongor mazé hodún hodún zaga ókkolor mazé Bormar sim estemal gorí no failleyo, sódor ina kol goríbolla bóliyore Bangladecor Bangla sim ókkol estemal gorí faitto. Lekin yiántu Mog bagi ókkolor torfóttu añárar Busidongor mazé endilla hodún fara ókkol, zendilla niki Sindong asé, Handong asé, endilla aró hokkán fara ókkol ziín niki Rohingya ókkol bosóti goré dé asé, tura mura kessú, ítara ziín niki sim card estemal goré dé asé, iínore luma estemal no goríbolla bóliyore Mog bagir torfóttu ítarare warning diye hoódde zana giyé, hókum goijjé hoódde zana giyé. Bólke zetaráttu niki Bangla sim card asé dé asé, ítara bekkúnor sim card ókkol endilla Mog bagi ókkolore gosái dibolla bóliyore hókum goijjé hoódde zana giyé. Te yar baade endilla ziín niki Rohingya ókkolor zendilla niki gíra ókkol asé, mesal dóro, kessúye tiañrar gíra der, kessúye zolir gíra der, endilla dhoila borila ziín niki gíra ókkol diya asé dé asé góror, iín óto báñgi súriyore nici félaibolla bóliyore Mog bagir torfóttu hókum goijjé hoódde zana giyé. Te endilla gíra tira ziín niki asé dé asé, iínor zoriya Rohingya koumor privacy, hefazoti, safety, yáto bíçar bútore maiyafuain taiyafuain táke dé hoilé, lora sora goré dé hoilé, añárar maa boinaindóre honikka no dekí. Yáni mani Rohingya koumor izzot ziyán asé dé asé, komotat yíanore nilam gorí felon eri, buzí faijjó niya? Mani hín hono safety sára, hefazot sára, izzot sára, beizzot zillot gorón. Yar baade aró endilla Rohingya koumor dhoilla borilla, mani Rohingya koumor bisara ókkolore inore ítara cupai faren hoi. Aró dhoilla borilla Mog bagi ókkolore de huá no fore, Rohingya koumore ilzam lagaite ítara luma no bafe. Óiya no óiya ze ilzam niki Rohingya koume no do bafe, dil bori do no táke. Inore Mog bagi ókkole agun agun ítarar demakor mazé aniyore Rohingya koumore tuhumot laga. Yar baade aró thík asé, Mog bagire zulum bordac gorí no fari, házar házar Rohingya koum sátte sátte foittó din endilla Bangladecor kule daibolla buli kucíc gorer. Endilla daibolla kucíc gorer de ere uggwá foto mazé dekó de añárar Rohingya boin, ibar moot óiye hoódde endilla zana giyé. Mamela óiye de hondilla hoilé añárar ziyán niki Mongdu asé, e Mongdut táki de bosóti goré de endilla nowa hañsé hañsé añárar Rohingya boinain ókkol endilla Mog bagir zulum bordac gorí no fariyore. Aijjattú endilla sátta age, sátta age eriya Bangladecor kule zabolla buli kucíc goijjíl. Bangladecor e kule beca beci tight fit diya tála buliyore, te ítara zai no fari baade foila bar endilla ítara nakam óiyore endilla uggwá diyam mazé ítara otki accíl, hono hána fani kessú sára. Toi hoyek din hañsé hañsé ítara uggúa diyar mazé, mani bazi táki baade ahérittu aijjattu 2 din hañsé hañsé age ítara wapes dubara arekbar Bangladecór uore faraibálla buli óre kucíc goijjé de thaimor mazé Bangladecór ziín niki BGB asé, yáni Border Guard Police or torfóttu ítara bekkúnore dóri felaiyé, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade éçe dóri óre raikké de thaimor mazé, yáni lock up hoilé hoó, yáto ziyán hoibo hoó na yá. Te éçe uggúa añárar boinor moot óiye hoddé endilla zana giyé, ar íbar mora lac uddúa éçe ítarar mani BGB r lock up or mazé tákiyé goi. Te háir, aziya Mog bagi ókkolor zulum ódor bara bordac gorí no fare de endilla giyé goi de tolla buli óre din bodin Rohingya koume hoikka zaiyum, hoikka zaiyum, hoikka zaiyum hoiyóre kessú endilla murad mori zargoi, ar kessú zolot mori zargoi, ar kessú Mog bagi dóri óre gaib gorí feler, ar kessú Bangladecór hókumotor torfóttu dórer, ar kessú Malaysia, Indonesia zaibálla kucíc gorédde éçe doijjat dubi zargoi, ar kessú Bormat dóra hár, ar kessú Thailandot, ar kessú Malaysiar mazé bosórottú bosór zindigi guzarer. Toi Mog bagir zulum bari zargoi de din bodin, yíanolla buli Rohingya koume dorhás gorer Mog bagir uore duniyar torfóttu action loibálla, íinore bondo goraibálla ítarar zulum ókkol. Yar baade ar eddikkáttu Mog koumottú zillot óiyore Malaysiattú zagói foredde endilla kessú hóbor. For example hísafe, Malaysiar hókumotor torfóttu bodda bodda ziín niki operation ókkol soladde asé Malaysiar mazé, íinor mazé beca beci gair kanuni Mog koum ókkol, Borma koum ókkol dóra hadde asé, oinno dec ítare eddikka rakó. Te endilla dóra hadde yíanolla buli dóri dóri óre Bormar mazé duñrai der. Yar baade ar kessú Mog koum Malaysiar mazé yar age endilla monga dam diyóre ham goillé yó yar bútore endilla Malaysia decítte hamor bos ókkolor torfóttu ítarar daily hamor zibá niki dam asé, íbare homai felonor zoriya yó ítarattú zagói forer en hoiyóre zanar. For example hísafe, aijjattu hoyek din age endilla Malaysiar immigration e dóri óre deport or mazé rakkíl endilla ekkán feeling, ek feeling hañsé hañsé endilla Borma decítte, yáni añárar, mani Arkanor eriya Mog koum ókkol 100 or uore endilla duñrai diyé hoddé wapes bek. Íinor mazé endilla uggúa moiggáye mani endilla midiyare zanai de motafe. Endilla ítara bóle foittó din, din bodin, din bodin Mog koum ókkol beca beci dóra hár zaga ba zagar mazé. Yar baade ar kessú maincé yar age endilla, mani 250 tiya hañsé hañsé dam, mani ham gorí faitto Malaysiar tiya riya, ek mace 250 tiya ítarar dam. Te yar baade, yar bútore endilla ítarar dam 250 tiyattú dóri óre 1500 tiya, yáttu 1500 tiyattú óre hom hom. Endilla homai feler. Yar baade hamor bosor hañsé sual goille añárar dam ká homai felor, bara foredde éçe. Tuáñrare edún di faijjum de, edúnot tákile ták, goille gor, no goille zagói, en hoiyóre hamor bos ókkole duñrai der hoddé endilla zana giyé. Háir, Allaye aró hedayet douk Malaysiar decór hamor bos ókkolore, zilloitta, beizzoitta koum ínore zillot gorí gorí hamottú bair gorí dibolla. Ar Malaysia decór hókumote yó dóri dóri óre bair gorí dibolla ínore dec ínottu. Háir, Malaysiar mazé honó koum íne honó bála ham goré de no, hailla añí video banai. Malaysiar mazé ziín niki Mogor zerfain ókkol aiyér, abiyata, yáto biyata Mogor beçiyain ókkol aiyér, yáto Borma koum ói dhoilla. Ar Malaysiar mazé aiyóre jisim bise de ítara. Buijjó né, gotá hailla uggúa añí video banailam de asé detail or sáñte. Zaga ba zagar mazé endilla foñsa hána, ayeci hána, ziín niki asé de asé. Ínor mazé be, Mogor zerfain de, Mogor beçiyain de, Bormar zerfain de, Bormar beçiyain de, ham ín be goré de. Te endilla zillotta ham, foñsara ham goróya, foñsara koum ókkol ínore rakí eriyo faida ki asé dec ínor mazé. Yar baade Bangladec Rohingya refugee camp or mazé gaza biyari, yaba biyari, baade dhoilla bodoilla namor zurum din bodin bari zargoi hoiyóre Bangladecor hókumotor torfóttu kessú hóbor zanar. For example hísafe fotor mazé dekó de ibá uggúa Rohingya refugee camp, ziyán ki Kutupalong hoó de asé, yíanor mazé táke de endilla Soiyodul Amin buli hoór, boc 30 bosór ítar. Íte hone edere hon zagat honnot táke de ínottu dóri hoiyé de asé bekkún. Te Bangladecor APBn fulicor torfóttu uggúa endilla hás operation solai baade soledde September macor 8 tarikor din raitor 8 baze endilla 80,000 hañsé hañsé dabai loiyóre ítare dóijje hoddé zana giyé. Te muúntu fotor mazé dekíba, saiyó abar paracetamol gazor dabai buli tháriba saiyó, buijjó né? Yabar dabai ba gazar dabai, buijjó né? 80,000 dabai loiyóre bátor musar fan fan bodda bodda ya. Ein bekkún loiyóre endilla uggúa kamarar mazé ítare dóijje hoddé eriya. Te háir Bangladec refugee camp or mazé tuáñra ín goró ya, buijjó né? Yaba biyari goró, maincór fuain suain dóri loi za, loi zaiyóre gunari lo, mari félo, gundar dhaik hulo, baade maiyafuain loiyóre dhoilla bodhoilla goró. Buijjó niya? E Bormar Arkanor báfa, báfa no foribó. Buijjó, din bodin ki maiyafuain hoó, ki morotfuain hoó, buijjó né? Zurum gorar mazé, dhoilla bodhoilla crime ókkolor mazé ahala doroja faiyé Rohingya koume. Buijjó né? Inore zodi kaf dedden hoile tobu kabol faibo. Háir, Allah tuáñrare hedayet douk. Arkanor kessú yadgari monot tonot goró, bekkúne moza fori fori óre tákiba. Bisaiye bisainne bekkúne hái hái gazakur nicá.